Rezidente sira Beto Leste, Dili, partisipa iha atividade komunitária ne'ebé objetivu atu prevene propagasaun moras dengue, liuhusi sensibilizasaun no medida prevensaun prátika sira. Atividade ne'e inklui sesaun sosializasaun no distribuisaun foldable fly traps, hodi ajuda família uma-kain atu kontrola susuk no lalar, no mantein sira-nia ambiente moos. Objetivu husi ami-nia ba asaun ida ohin nian, ami mai atu ita atu hasa'e koñesimentu ba komunidade sira, la'ós koñesimentu de'it, maibé ita mós hasa'e sira-nia konsiénsia ba kona-ba lixu, kona-ba roupas ne'ebé mak tara iha uma ninin, ida ne'ebé mak halo risku ba hodi haburas susuk dengue iha komunidade nia leet. Ida-ne'e mak ami-nia objetivu ba ohin loron. Ya, ami iha atividade ida agora ami la'o daudaun ne'e, ami la'ós de'it husi Jack's Foundation, maibé iha mós universidade lima ne'ebé mak ami halo karta hatama ba parte universidade nian. I ami agradese loos ba dekanu ou diretór eskola nian, sira bele oferese estudante husi UNDIL, UNITAL, ICS, Cristal, UNPAZ, no mós asosiasaun balu hanesan Arom DTL, ho agora tan ho ita-nia parseiru balu Jack's Foundation. Partisipasaun husi komunidade ne'e furak tebes, sira mós iha, sira mós entuziazmu simu estudante sira no pesoál saúde, i balu mós agradese tanba ami tama ba iha ida-idak nia uma hodi hatudu saida mak iha, saida mak hanesan kauza loloos ne'e, atu kauza ida ne'ebé mak halo para susuk ne'e aumenta, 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 aumenta barak tan. Ida-ne'e mak komunidade sira agradese, agradese para mate. Inisiativa ne'e organiza husi Fundasaun GGX iha kolaborasaun ho Ministériu Saúde, ho apoiu husi estudante universitáriu voluntáriu sira, ne'ebé tulun hodi eduka membru komunidade. Husi objetivu maka ami lori hela ho póster ida kona-ba dengue nian, oinsá ita halo prevensaun ba moras dengue ne'e rasik. I no mós ami lori dokumentu simples ida, mak ida atu kaer lalar ne'e, tanba agora kan tempu udan. Ne'ebé ita hatene katak bainhira iha sidade ne'e tempu udan ne'e lalar mós barak. I husi ami-nia objetivu ida-ne'e, ami esperansa katak ho sosializasaun ka fahe informasaun ne'ebé mak ami halo, bele sa'e koñesimentu liuliu ba ita-nia moradores sira iha sidade Dili laran. Bele hasa'e sira-nia koñesimentu para oinsá bele prevene moras dengue no mós lalar ba liu iha moras diarreia ninian, ka moras sira. Durante atividade ne'e, rezidente sira hetan informasaun kona-ba moras dengue, moras ida ne'ebé hada'et husi susuk, ne'ebé kontinua afeta nasaun tropikál barak, inklui Timor-Leste. Entre sosializasaun husi ekipa Ministériu Saúde nian mai, ami agradese tebes tanba ita-boot sira antes tun mai lia koordenasaun antes ida-ne'e, ita serbi entre ligasaun autoridade lokál ba iha suku Madohi nian, di'ak tebes, tanba ne'e ita koopera malu atu nune'e ita bele sai tama iha ita-nia komunidade sira-ne'e, hodi hato'o mós ita-nia servisu ne'ebé maka ita halo daudaun ba iha ohin loron ida-ne'e. Traballadór saúde, ho no mós estudante universitáriu voluntáriu sira, enkoraja família atu mantein sira-nia ambiente moos, halakon bee ne'ebé nalihun ou bee fo'er, no uza ferramenta preventivu simples, hanesan foldable fly traps, ne'ebé fahe durante atividades. Ne'e memang bee ne'e bee di'ak tebetebes, mai hasoru ami iha komunidade, ami ne'ebé mak ami iha bee. Buat hotu-hotu ba saúde ba ami-nia hotu, ba ita hotu. Ne'e tanba ha'u hakarak tebetebes, tanba iha ne'e saida bee hotu ne'e saida imi lori fali mai ba. Tanba agora ita tempu udan ne'e bee susuk ho bee lalat ne'e maka'as. Organizadór sira afirma atu hametin konsiénsia no partisipasaun komunidade nian iha papél krusiál ida hodi hamenus propagasaun moras dengue no proteje saúde públika iha komunidade lokál hotu.